Hola, ay, voy a limpiar un poquito esto. Así. Hola a todas, bienvenidas al canal un día más. Viernes, estoy bastante mejor. De hecho, me he levantado a las 7 de la mañana, me he tomado las pastillas, me han dado al colegio y he puesto una lavadora. No he hecho nada más, básicamente me he tomado las pastillas y sabéis que cuando me tomo las pastillas me acuesto todo ratito. Me he levantado, he tendido la lavadora, estoy poniendo orden en la cocina, mirad. La vitro, los mármoles ya están limpitos. No voy a matarme, pero la cocina le hacía falta. Ana, la pobre, ha estado haciendo todo lo que ha podido, pero no podía más. Ella se ha levantado esta semana a las 7 de la mañana y se ha acostado a la 1 de la mañana todos los días y no se ha sentado nada más que las horas de clase. Y las horas de clase descansará su trasero, pero no su cabeza. Además, preocupada porque me manda WhatsApp a la hora del patio. Mamá, ¿cómo estás? ¿Necesitas algo? ¿Quieres que vaya? O sea, quiero decir que más no podía hacer la niña. Ha hecho ya bastante. Bueno, entonces yo me encuentro mejor. No me voy a pegar una paliza, por supuesto. Pero voy a hacer un poco de rutina de limpieza y voy a hacerle la lasaña de champiñones que lleva días. Y como le encanta el pan que hago yo, pero le gusta este que es blandito, tipo el que hace la Antonia y la Cintia, pues ese, que ellas lo hacen a la sartén o al horno. Bueno, pues le encanta ese pan. Yo lo voy a hacer al horno también. Y le voy a hacer el pan, obviamente, se ha portado muy bien. Y como yo no voy a amasar, que lo va a hacer la Thermomix, pues no me da trabajo. Así que primero vamos a empezar con el pan, que he cambiado el Thermomix de sitio. Ahí está. Y bueno, la Cintia me dijo que no hacía falta quitar las cuchillas, pues yo no quito las cuchillas. Le voy a hacer primero el pan porque tengo que hacer bechamel. Entonces prefiero hacer primero el pan y luego la bechamel. Bueno, mirad, voy a coger 400... Ay, no, primero voy a poner el agua. Mirad cómo estoy, ¿eh? Agua más o menos. Aquí tengo 8 gramos de levadura de panadería. Uy, la harina, por Dios. Y sabéis que la levadura, para alimentarse, para crecer, necesita azúcar. Así que voy a echarle, que no me la había preparado, una cucharadita pequeña de azúcar. Que ya lo sé, que me la tenía que haber preparado. A ver. Y el azúcar. Voy a poner un minuto. Ay, que no me ha enchufado. No te digo yo. Tengo que comprarme ya la nueva. No me voy a cambiar el frontal. Ya lo he decidido. Que me voy a comprar la nueva. Voy a limpiar la lavadora. Sabéis que ya no aguanto más. El horno después de comer lo puedo limpiar, pero la lavadora no aguanto más. He puesto la lavadora a las toallas y salen limpias, huelen bien, pero tiene la gomita sucia, tiene el conducto del agua, se le queda agüita en el del suavizante. Y bueno, que dicen que las manos no las cubran los médicos y a mí tampoco. Voy a dejar que pase este minuto y para para no daros mucho... Bueno, tampoco también lo puedo pasar marcha adelante, pero bueno, quedan 30 segundos ya. Mientras tanto voy a pesar la harina, va. Voy a poner 400 gramos de harina. Vale, muy bien, Eva. Que no estaban gramos. ¿Veis lo que pasa? Que no tiene cabeza. Ahora sí que está en gramos. Vale. Voy a dejar un segundo ahí, que se... 200... 300... 400... Y le voy a poner esta poquita de sémola que tengo. No es mucha, pero suficiente para hacer la mezcla que esté bien. Y al final tengo pues un pan de medio kilo. 500 gramos. Voy a echar un puñadito de sal y lo voy a meter ahí dentro todo. A ver si no la lío parda. Ya está. Vale. Venga. Ahora
voy a ponerlo. Quiero que se amase bien, así que lo voy a poner... 7 minutitos o 8. Vale. También 37 grados. ¿Ves? Están estropeados los botones que más gasto. Es que no encuentro... Ahora. Ahí. Y velocidad. ¿Veis? Ahora, velocidad de espiga. Como hace mucho ruido, lo voy a dejar, lo pasaré sin ruido y os explicaré cómo voy limpiando la lavadora. Bueno, pues mientras se va haciendo el pan, me he puesto a limpiar la lavadora. Lo primero que hago es coger una bayeta, le pongo lejía y la dejo dentro de la lavadora para que la goma, que se queda negrita del agua que se acumula, se quede limpia. Y por otro lado estoy limpiando lo que es el cajón y lo de dentro del cajón del detergente. Me hubiera gustado limpiar el filtro, pero sabéis que he estado con la ciática y aunque hoy me encuentro un poquito mejor, no quiero forzar la espalda. La goma, la bayeta que hay con lejía la iré moviendo poco a poco. Y nada, y ahora pues a seguir con la... Vale, ya he puesto el aceite al pan mientras se está haciendo. Voy a cambiarle la cuchilla a la cuchilla de lo de la vitro para poderla limpiar y que se quede mucho más... que se quede nueva, básicamente. Ahora veis que vuelco el pan ya en el barrinito en el que yo lo dejo siempre para que fermente. Hago la bolita y lo cubro con el plástico y con el papel y con el trapo. Y ahora veis que estoy limpiando la vitrocerámica con la cuchilla. Ahora enseguida cojo la bayeta, le pongo el sanitol para que brille, para que desinfecte, lo limpio y mirar qué brillante me queda la vitrocerámica. Marcha, la Thermomix se va secando, al fin y al cabo la bechamel es para el final, no es preciso hacerla y dejarla hecha. Voy a poner una sartén con aceite y voy a hacer el relleno de esta lasaña, que es lo más sencillo del mundo. De hecho, si alguna noche hacéis champiñones con cebollita y tal, y os sobran, al día siguiente podéis hacer perfectamente una lasaña, porque los ingredientes son puerro, champiñones y cebolla. También podéis ponerle cualquier tipo de verdura, ¿eh? Yo le voy a poner estas porque sé que con esto aciertas siempre y quedan buenísimos. Pensar también que solo voy a hacer para 2 personas. Podéis echarle, yo que sé, un poquito de calabacín o de berenjena muy finito en capas, no lo sé. Yo tal y como es, o diferentes tipos de un surtido de champiñones. Incluso si son de bote, no es problema. Este recoge verduras es que va de... A ver, teóricamente no es un recoge verduras, ¿eh? Pero lo vi en algún programa de cocina y llevaba mucho tiempo buscándolo. Bueno, mi marido... La pregunta del millón, ¿cuánto tardará Eva en quedarse sin...? Pues nada, que se me ha caído el móvil, lo siento. En la vida se me ha caído a mí nunca el móvil y últimamente no para de caerse. También es que el trípode, tengo que buscar la pieza esta. Creo que en el MediaMarkt la vi, pero no estoy segura. A ver, voy a limpiar esto de la cebolla. Voy a tirar esto mientras se va haciendo un poquito el puerro y vengo. Así. Ay, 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 ay. El micro. A ver. Voy a cortar la cebolla. Tampoco hace falta que sea excesivamente pequeña, porque al fin y al cabo algo se va a tener que notar, porque solo lleva cebolla y champiñón, así que... Y ahora esto en 3 o 4 trocitos. Venga.
Y estoy pensando que como es pronto, voy a poner la lavadora a limpiarse, a lavar ya para que se limpie. Ahora voy a restregar la bayetita por toda la goma interior para que se me limpie bien por dentro, y así me puedo ir tranquilamente a correos a por el paquete que me ha mandado, no sé, alguien me ha mandado un paquete. Lo veré cuando lo tenga, claro. Es que aquí en Cullera son muy raros. Igual te lo aguantan los 8 o 10 días o 15 de rigor, como igual si a los 2 días no ha sido, lo devuelven. Bueno, voy a dejar que se rehogue un poquito la cebolla. Voy a echar un poquito de sal. Voy a hacer lo de la goma de la lavadora. A ver si queréis ver qué es. Mirad. Como esa galleta es muy gruesa, he aprovechado que la tenía ahí para limpiarla. Mirad, voy a coger la que tengo en uso aquí. La voy a aclarar un poquito. Así también aprovecho ya y la lavo ahora cuando haga el lavado de la lavadora. Dejo esta para usar aquí y pongo aquí dentro esta con toda la lejía. Y con la lejía que ha quedado aquí, no sé si lo veis bien, limpio lo que es el interior de la goma, que se pone negro y se pone muy feo. Bueno, pues voy a darle toda la vuelta. Ahí. A ver, tampoco me voy a matar, ya sabéis que no quiero forzarme y ya me estoy forzando. Meto las bayetas. Cierro lavadora. Y monto el cajetín. Ahí está. Y ahora en este cajetín voy a poner, a ver, bicarbonato de sodio. A ver si os pongo más cerquita. Ahí. Ahí un poquito. Y hay otro poquito. Y vinagre de limpieza, que lo voy a poner donde el suavizante. Que era la zona donde se retenía el agua. Y por supuesto, donde he puesto el bicarbonato. Mucha gente me dice que por qué lo pongo aquí y no directamente en el tambor. Bueno, pues el secreto es sencillo. Si lo pongo aquí, pasará por todos los conductos para llegar al tambor y los limpiará también. Así que, bien de vinagre, no me preocupo. Y ahora sí. Pues le he echado medio litro más o menos. Cierro lavadora, pongo un programa, cuantos más grados mejor. Pues voy a poner este de 40 grados. ¿No tengo otro de más? Sí, 40 grados. No sé si me dejará. No, más de 40 no me deja. A ver, este. Tampoco. Pues nada, voy a poner este de 40 grados y que se vaya limpiando la lavadora. Y, ups, que se me quema la cebolla. Pues como ya veo que la cebolla ha cogido su color, un poco más, y la tuesto, voy a echarle todos los champiñones, porque sabéis que esto merma. Además, es que solo lleva champiñones, cebolla y las placas de la lasaña, así que... Vale. Y ahora... Ahí está. Vamos a esperar que se hagan los champiñones un poquito con el puerro y con la cebolla.
La lavadora se está lavando ella solita su programa de limpieza. Ya tengo aquí las placas de la lasaña, pongo esto para lavar. Ahí está. La Thermomix se está secando tranquilamente, no tengo prisa. Vamos a pasarle un poquito al mármol. Yo lo arbitro, por supuesto. Que dice mi madre, o mi abuela creo que era la que decía, que no es más limpio el que limpia, sino el que cuida lo que se ha limpiado. Algo así decía. Y la verdad es que cuando tienes la casa hecha un desastre, pues como que todo el mundo va a hacer desastre. Todo el mundo va a hacer desastre. Cuando la casa está limpia, parece como que todos la cuidamos más. ¿Ves? Como por ejemplo yo ahora he hecho desastre. Bueno, pues nada, voy a esperar a que se hagan los champiñones y vendremos ya para montar la bechamel. Bueno, pues ya estoy en casa. Ahí no cogí los champiñones, será imposible. Mirad, considero que hay poco relleno para una lasaña, aunque sea para 2 personas. Y si sobra no pasa nada porque la congelo. Y voy a sacar estos champiñones de aquí y voy a hacer estos. El pan, mirad cómo ha fermentado ya. Voy a partirlo en 2, porque claro, para hacer 2 panes, lo único que hacer es enchufar el horno, temperatura arriba y abajo, 180 grados. Voy a... Esto es increíble, este pan, madre mía. Me lavo las manos, ¿eh? Ahí está. Voy a hacer una bolita. Y lo voy a volver a poner aquí a que vuelva a fermentar. Y con este voy a hacer exactamente lo mismo. Una bolita. Y que vuelva a fermentar. Entonces, ahora voy a coger un trapo para cada pan. Ahí está. Este aquí. Lo voy a apartar, porque ahora lo que quiero es que se quede cerca es este. Voy a ponerle un poquito de aceite para que no se me quede pegado el plástico. ¿Estáis viéndolo, no? Sí. Nada, una gotita. Lo justo para que ahora cuando ponga el plástico no se quede pegado, ni se le haga una costrita, ni nada. Ahí está. Pongo el pan. Pongo el trapo. Que suba un poquito, que fermente. Voy a sacar los champiñones, a cocinar los otros. La lavadora ya se ha terminado. Ha quedado, vamos, ahora os lo voy a enseñar, impoluta. Mirad, que os la enseño. Mirad, esta agüita que queda aquí en las lavadoras, es importante que la sequéis y que dejemos siempre la lavadora abierta para evitar, después de cada lavado, nada, 10-15 minutitos, para evitar que la lavadora se llene. Mira, ahora sí que se ha ido todo el agua que no se iba. Ya está limpia, ya está a mi gusto. Me quedará limpiarle el filtro. Le diré a mi marido que me lo haga él porque yo no puedo agacharme ya tanto. Voy a hacer la bechamel. Bueno, primero voy a ponerme a hacer los champiñones urgentes y ahora vuelvo. Bueno, pues ya he puesto los champiñones y ahora voy a hacer la bechamel. Lo que voy a hacer es poner la mantequilla, que aunque pone 50 gramos, yo no voy a poner 50 gramos, ni de broma. Es que no va. Por más que quiera, no va. Voy a ponerle, a ver si con 25 gramos. Perfecto. 25 gramos de mantequilla. Y una cucharadita de aceite. Ahí estamos. Vale. Ahora se tapa. Y se derrite la mantequilla, claro. Que es de lo que cuenta. Voy a poner... Aquí pone 1 minuto, yo voy a poner 2. Es cuestión de 2 minutos. 37 grados. Velocidad 2. Mientras se hace esto, voy a ir pesando la harina y la leche. Así la cosa va más rápida. La leche. La harina son 110 gramos. Ya está.
110 gramos. Así ya puedo guardar la harina. Ya se están haciendo los champiñones, que están ahí, mirad. Al final he puesto unos portobello, que les voy a poner un poquito de sal. Voy a poner esto a lavar. Ya voy a cerrar la lavadora, ya hace 10 o 15 minutitos que se ha lavado, por lo tanto ya está seca. Y a seguir con la comida. Vamos a esperar que que se acaben de hacer las cosas que están entre medias y volvemos. Ya está la mantequilla y el aceite. Y ahora voy a poner, ya sé que la he abierto. Ahora voy a poner la harina. Añado la harina y un poquito de sal. Y una cosa que sí, que he notado yo con la Thermomix, es que aquí pone que tienes que poner la harina 2 minutos. Yo lo pongo más, porque si no queda cruda, sabe a crudo. Entonces lo que hago es que la pongo el doble. 4 minutos, 100 grados, velocidad 1. Esto sigue ahí, sigue trabajando. Los champiñones, os voy mareando, de aquí para allí. También se están haciendo. Ahora cuando estén un poquito más hechos ya los mezclo todos. Y voy a empezar a preparar la lasaña en cuanto esté todo. Cuando esté todo, vuelvo. La harina ya está. Se queda bien tostada, no se queda blanca. Y ahora hay que echarle, pues, 800 gramos de leche. Pero como yo la voy a hacer para cobertura, me gusta que se quede más espesa. Así que me he echado 800. Vale, aquí hay 500, me quedan 100 gramos de leche. Le voy a echar 600. A ver. Venga, y los últimos 100 gramos de leche. Ya está. Vale. Ahora se mezcla. Hay que mezclarlo. Luego añadir la sal, la pimienta, la nuez moscada. Y listo. Los champiñones ya están. La bechamel va en marcha. Ahora volvemos. Bueno, ya está la bechamel. Voy a... Mirad qué pinta tiene la bechamel. Si no tenéis Thermomix la podéis hacer igual en la olla. Yo lo que pasa es que hoy no puedo estar... No quiero forzarme, ya me estoy forzando demasiado. A ver, voy a probarla. Le he echado la sal, la pimienta. Es perfecta para la lasaña. Y de sabor está bien. No me gusta ponerla muy salada. Vale, lo primero que voy a hacer es, en la parte de abajo, voy a echar una poquita de bechamel. Y así no tengo que utilizar más mantequilla para evitar que se peguen las placas. Porque ya le he puesto la bechamel. Ahora, tengo que reconocer que la lasaña y los canelones, el micro Eva, no son mi plato fuerte. O sea, no es que no que no me salgan bien, sino que no me entusiasma comerlos. Tengo un trauma. Y a mis hijos cuando vamos a algún restaurante no les dejo ni pedir ni canelones ni lasañas. A ver, voy a poner una placa, porque para 2 sobra. Entonces, voy a coger otra cuchara para los champiñones. Encima de la placa pongo una cucharadita, 2 cucharaditas de bechamel, que también ayudan a que la placa se haga antes. Ahí. Voy a poner, ahora sí, los champiñones. ¿Y cuántas capas haré? Pues lo van a marcar los champiñones. Prefiero que haya más champiñones que placas. Soy más de relleno que de carbohidratos. Pensar que hoy tenéis una comida con bastante carbohidrato, por lo tanto no os paséis con el pan. Lleváis la harina, lleváis la pasta.
Así que hoy es un día de estos de comer poco pan, de almorzar una frutita o una tortita de estas de arroz, de maíz, que son carbohidratos, pero si podemos evitarlos, mejor. Tengo las manos limpias, ¿eh? Vale. Otra de champiñones. Vale, pues me van a dar para otra más. Podéis poner la verdura que queráis, ya lo he dicho. No es cuestión de que, ala, porque yo hago champiñones, todo el mundo tiene que comer champiñones. Que no, que con calabacín, con un pisto. Más que nada es por cambiar la típica lasaña de toda la vida de carne, de boloñesa básicamente, que es una lasaña, es prácticamente una boloñesa a la que le ponemos una zanahoria para engañarnos y decir es otra cosa. Pero al fin y al cabo, eso es una... Qué buena. Está mal hecho, yo lo sé. Vale, ahora sí, la última capa de champiñones. Ahí está. Ahora ya sí que se los voy a echar todos. Si se salen por el lado me da igual, luego los pescaremos, no hay problema. Y sí, hacía falta los 4 champiñones de más que le he echado, que he comprado. Hacía falta. Voy a dejar la sartén a lavarme el dedo. No lo tenía que haber chupado, pero bueno. Y ahora ya le pongo la última capa de lasaña. Voy a intentar que se quede lo más cuadradita posible. Y echamos el resto de la bechamel. Ahí está. Os voy a poner las fotos del paquete del regalo que me ha venido de Miguelina de Santa Cruz de Tenerife, que me ha mandado un regalo precioso para mi nieta. O sea, no es bonito, no, es precioso. Yo no sé si soy la única a la que le pasa esto o le pasa a todo el mundo. Cuando os hacen un regalo para vuestros hijos, o en este caso para mi nieta, ¿no os hace más felices que cuando os hacen un regalo para vosotros mismos? Bueno, pues esto ya está. Ahora sí. Voy a ver qué hora es. A ver. Vale, son las 2 de la tarde. Ana llegará en 10 minutos. Así que voy a ponerle el queso rallado, que a ella le gusta con bastante queso. Vale, una buena cantidad de queso. Y lo voy a meter al horno. Ya sabéis que al horno son unos 30-35 minutos. Ahí está. La lasaña. Al pan le quedan nada. Y en cuanto esté fermentado lo meto al horno para comer. No os vayáis que vuelvo enseguida. Bueno, mirad la lasaña. Qué pintaca tiene. Voy a sacarla ya. Pero primero quiero taparme la vitro, que ya está limpita. Bueno, ya lo he limpiado todo. Ahí está. Y ahora ya la puedo poner. Voy a poner la lasaña aquí. Voy a sacar esta bandeja que se enfríe. Y voy a dejar el pan, pero voy a subir un pelín para que se acabe de hacer. Un poquito. Que ya tiene una pinta buenísima. La lasaña. Ay, que no la veis. Aquí, mirad la lasaña. Qué pintaza. A Ana no le gusta muy gratinada. Así que así está en el punto perfecto. Vamos a esperar a que se haga el pan. Y terminamos esta receta que se está haciendo muy larga, pero porque os estoy enseñando muchas cosas. Vamos a esperar a que esté el pan y volvemos. Sí.
Bueno, pues nada, voy a servir la lasaña. Lleva champiñones, cebolla, pasta y bechamel. ¿Cuánto quieres? Echa, que tengo hambre. ¿Sí? Pues, ¿trozo grande? Claro, no va a ser pequeño. Este. Guau. Y yo no me puedo comer todo este trozo, esto es demasiado. Lo que voy a hacer así. Se va a desmontar. Se va a desmontar todo. Pues nada, ya se ha desmontado, así que ahí. Trocito de lasaña. Para mí. Me voy a echarme unos champiñones estos que hay por aquí. ¿Tú quieres más? No, yo quiero bechamel. Bechamel. Ahí va. ¿Vale? Coge un tenedorcico. Voy a sacar el pan y nos vamos a comer. ¿Te parece? Champiñones. Si no los prueba, ella si no coge tiene el plato y si no coge de aquí, es como que no ha comido. Increíble. Bueno, esta sería mi ración. Una ración normal. ¡Uah! Y por ahí habéis oído cómo está de rico. Voy a sacar el pan. Mirad qué pan más rico. Ahí está. Está súper crujiente. Pues nada, eso es todo. Esto es lo que he hecho hoy para comer. Espero que os guste. Está caliente. Está caliente el pan o el champiñón. Mirad, hasta, en vez de comerse de su plato, está comiendo de la fuente de lo que ha sobrado. Increíble. Bueno, que nos vamos a comer, que si no, esta se come lo suyo, lo mío y lo que queda en la fuente. Que aproveche. Muchas gracias por estar ahí y nos vemos en el próximo vídeo. Hasta el próximo vídeo. Chao.